camagwini ke molweni bethuna siyabulisa isihlwele samacethe sochiza masophukhuma esoncenceza sombambo zinomongo isihlwele samagcina soxhomela sonokuyindla sotyhopho isihlwele sawutolo sozulu somchenge siyochisana sondebe sokhophoyike inkosikazi yasematshaweni komdange katshiwa yanyanga yaligqirha ke kwadlamini kwajama kasijadini kwazizi kwafakade ndithi ke makube chosi kubele. You know what, namhlanje into efika kum engase ndithethe ngayo ingase ndithethe nomuntu ongalungelwa zizinto lo muntu kudala ethandaza kodwa izinto zakhe azitshintshi akukho hlobo yabhafu nantoni angayihambiyo iziwasho namayeza esixhosa kodwa izinto zakhe azilungi. Ndiyafuna ke kuqala kuzijonge kuqala kuba kukho into abantu abayilibalayo. Ufumanise uba umntu ngelinye ixesha andithanga okokoko wayekhe wenze i-abortion, omnye yanye omnye ayabinye zaliqela zilandelelana. Wathi ukuzenza kwakhe ezo abortions okanye loo abortion yayinye ngelo xesha akayenza intlambululo. Andanoba abantu bayandiva na, akayenza intlambululo. Ngoku ubomi bakhe bumile buthe ngqi. Omnye akuvuleleki ndawo, akafumani misebenzi, akathini. Omnye sephangela but akukho nto icacayo, imali iphele ezandleni. Kukho esaa sikhalo ungazange usilungise. Kubalulekile ke bethunana ukuthi xa wawenzile loo nto ubazi bentlanu kufuneke wenze kuba kaloku bebebahlanu zizintlanu ezazuso wawuzikhuphile. Andanoba abantu bayandilandela na, akuthi ndandihlambulula ndakhupha esiyana ndayenza intlambululo. Hayi, kubalulekile because loo nto ingakuvalela amathuba amaninzi. Ufumanise uba noba usemtshatweni kungabi mandi, omnye ngenye ixesha avinjwa abantwana kungenzeki because kaloku kukho laa ntlambululo angazange ayenze. Andanoba abantu bayandiva na. And ke ngoku ndifuna uphinda ndicacise nento ethi wena khe ngiwenze i-abortion, hayi isusu siziphumele ngenxa yeemeko zokugula okanye ngenoba ngeyiphi na imeko ekhoyo. Kodwa ndifuna ukuxelela ukuthi namhlanje uyayenza intlambululo kunjalo. Laa ntlambululo ayenziwa ngumntu. I-cleansing bethuna ayixhomekekanga kumntu owaye-abhotile qha. Nawe ubuthwele umntu apha kuwe but kwathi ngenxa yeemeko ezithile saphuma isusu kuwe. Ngoku ke funeka kulungisile kuba omnye into eye yenzeke kuye ke ngoku yazi uba yintoni. Uyufumanisa into yokuba because yena engakhange ayenze i-cleansing kwesaa susu besiphumile abe yena engakhange asikhuphe, qho izusu zakhe ziphume zingahlali, izusu zakhe qho ziphume zingahlali. Kanti ke ngoku kunida ukwenziwa ntoni? Intlambululo. Okanye abe nee-problems ezithile ubomi bakhe bubambeke. Kuthini? It's very important ukuthi xa ubukhe waphunyelwa sisusu naxa ubukhuphe isusu wenza intlambululo kuba kaloku ndiyayazi abantu abayidibanisi bayenza into engadibaniyo. Andanoba uyandivana tshangisa kule nto endiyithethayo nale ngcaciso yam, andanoba icacile na yokuthi ewe ezi zinto zinto ezimbini zohlukile kuba enye yi-decision yakho ozenzela yona ngenxa yeemeko ezithile kungekho mntu kujajayo for loo nto. Qha uthi ke ngokumamcete uba khange wenze cleansing ihambe phaa phambili ibubambe buqine ubomi bakho, izinto zakho zingenzeki ngendlela efunwa nguwe. Uthi sowubhuncile wawufumana umsebenzi kodwa kungabi kuhle empilweni yakho, kungabi kuhle endlini, ngenye ixesha kube nzima ukufumana ntoni? Umntana. So mfuna ke ngoku ndithi ke ngoku kumntu kwesibini wena khange wenthathe idecision yosikhupha, ubumfuna loo nto lo mntana ngentliziyo yakho yonke, kodwa kwathi ngenxa yeemeko ezithile sikwanyanzeleka saphuma isusu saziphumela. Ayithi loo nto uzohlambulule, yenza i-cleansing ngoku kunjalo. Loo nto ngendlela yayo ekumele yenziwa ngayo. Ndizawuthetha ke ngayo into yokuba siyenza njani
inhlambululo ngelinye ixesha. Nothi namhlanje kuba undixelela uSikhomo namhlanje wathi ixesha nalo lincinci izawuba yitopic yenye imini, ndiyicacise ukuthi uyenza njani le cleansing. Kodwa wena ufuneka uyenzile kuba izusu zakho zisenokuphuma qho. Bakhona abantu athi umntu sesesihlanu ke esesiphumileyo ngoku, kanti akukho nto ibitheni, kufuneka enze i-cleansing. Uyanithanda bethuna noMamCete, uyanithanda ichiza mobhurhumo, uncanceza umbambozi nomongo. Ndiyabulela ke kuwe Tshangisa ke, ndiyabulela Sikhomo ngokumane ke undi-invayitha nangemibuzo yakho ke endithemba ukuthi ndiyicacisa ngendlela ecacileyo ukwenzela into yokuba abantu bakwazi ukuyiva. Kodwa ke abantu ababuzayo ndiyabaphendula phaya. Hamba uye ku-YouTube channel wam, uzofika kuHlahla Ithongo. Please like, share and subscribe. Then ke ngoku uba unombuzo ubuze phaya, ndiyangena kwi-comment sections ndiphendule. Cama.